Entre guerre et génocide, entre pleurs et pluie d'acide, entre bouches closes et paroles calcinées, pas de vie rose, la vie bonheur se fait déraciner. Je trempe ma plume dans ma sueur, mon frère, pour pondre des mots assommés, assoiffés de ma sœur, capable de me soulager des maux de ce monde, capable d'apaiser mes craintes et mes peurs. Chaque matin, je me réveille avec un tremblement de cœur et la nuit, ce sont mes yeux qui s'inondent. Comment verser des larmes dans un pays comme le Sahel, où la sécheresse est plus tranchante que glaive? C'est faire comme ces automates qui gaspillent de l'eau et qui restent impassibles malgré leurs congénères crèvent de soif. Il faudrait avoir une conscience malvoyante de rester silencieux face à cette situation aberrante, de voir des jeunes qui se jettent dans une vague d'exil forcé en quête de mieux-être, des familles divisées, non sans remords, mais sans secours, sans recours peut-être, des gosses qui dorment à la belle étoile et se réveillent dans les rêves des autres. Non-ils pas la source de l'humour? Pourquoi la chance ne leur sourit pas comme les vôtres? La mort est pour tous. Tandis que la vie est pour quelques-uns. Le monde a assez de ressources pour prendre soin de chacun. Le capitalisme préfère que nos frères meurent devant ces supermarchés, aveuglés par l'insaisissabilité, infectés par l'égoïsme et obsédés par la supériorité. Ne me parlez pas de paix quotidien. Moi, en Haïti, je connais le paix hebdomadaire. Ici-bas, tout devient marchandise, même le marchand, mon frère. La faim, la honte de ce siècle. La paternité s'est suicidée dans ce petit cercle. Quand ce n'est pas une guerre de religion, c'est celle des sexes et des classes. Quand ce n'est pas une guerre d'opinion, c'est celle des couleurs et des races. Moi, je vis dans un monde machiste, raciste, sans cœur, intolérant. La culturation est une pandémie. Tout le monde veut être comme l'Occident. Moi, je préfère être noir foncé que d'être blanc forcé, forcé. Tes mérités, je les adore comme vertu. C'est de fierté que je me suis vêtu. Ne me conseillez pas de me taire, sinon vous me verrez têtu. C'est de me dire que vous m'aimez malgré ou pour ma couleur. Mon talent, je l'ai acquis. Ce n'est pas une faveur. Quand le nègre a un objectif, personne ne peut l'arrêter, même pas la police. Votre misère n'était pas prédestinée. Vous en êtes complices. Vous pillez nos terres et nos mines. Vous tuez nos pères et nos rêves. Vous violez nos droits et nos femmes. Puis vous dites que ce sera sans conséquence. Chut. Écoutez tous ces cris mêlés de silence des personnes victimes de leur innocence qui sont quotidiennement en mode de survie, qui réclament justice, du karma, votre empathie. Le savoir est une arme. Beaucoup d'hommes se sont suicidés de voir comment la technologie vous a façonné, empiré. Vous créez des missiles, puis des antimissiles. Vous produisez des gilets après avoir produit des projectiles. Vous essayez sans cesse vos armes nucléaires dans les PMA et tant pis aux enfants, aux nouveau-nés, aux handicapés, aux femmes enceintes, aux vieillards et aux effets secondaires. La couche d'ozone a le poumon abîmé, puis tous ces rayons violents, qui violent la santé de la planète. Personne n'est à l'abri, vous tuez en vous protégeant. Le monde peut être autrement si vous le désirez. C'est à chacun de jouer son rôle. N'attendez personne se désigner. Quand je pense à toutes ces mascarades d'OTTP qui ont été signées en guise de me résigner, je fais le choix d'être indigne.